mwese ndabakiriye mu rukiko. Uyu munsi urukiko rw'ibanze rugiye kuburanisha uwitwa Kazungu. This man arahari? Itaba urukiko haguruka. Ndakubwira ngo ubungubu nta nubwo ndi bukuburane. Urabyumva neza? Wiburanire cyo ndagiye. Ikintu cy'ikigabo. So, je, ple, go, ga. You know what I need to tell you? Okay. Kazungu uriburanira? Ndiburanira. Nagira ngo badusomere imyirondoro ye. Ariko iki kibazo ufite? Nasaba kumburana mu muhezo. Shut up! Kuko hari ibyaha nakoze bikomeye biri mu mugeni nashaka kujya kuri itangazamakuru cyangwa se kuyobora inzira bamwe bagenzi banjye uburyo bwo kubikoramo. Niho nakwifuza ko nabana mu muhezo kuko ninjye wiyemereye kuri kandi kuvuga uko kuri. None wabikora buzi ko bitazajya hagaragara. Uruhande rw'ubushinjacyaha Kazungu arakekwaho ibihe byaha. Murakoze nyakubahwa Presidente, ibyaha Kazungu akurikiranyweho kandi tumushinja harimo icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake, iyicarubozo, gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, wishe umurambo w'undi ndetse n'ibindi byinshi. How are you? I'm fine, sir. You are a bad boy. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Nyakubahwa Presidente w'urukiko, nashaka kubasaba ko mutwemereye nkaduha uburenganzira buri wese uri hano mu rukiko akaba yamukubitaho akantu. Ibi ntabwo bikunda ajya kwicara. Murakoze. Okay. None Kazungu muri igihe taraburanishwa namuzanye mu rukiko ngo tubafashe iki? Murakoze bwana Presidente w'urukiko, nkuko twari twabivuze Kazungu yakoze ibyaha byinshi, bivuze ko muramutse mumurekuye ashobora kugenda n'ubundi ibyo abo yasize atisha kongera akabica cyangwa se abatanze amakuru. Akaba ari nayo mpamvu nk'abashinjacyaha twebwe twifuza ko mwamufunga byibura iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo abazaburanishwe ibyo byaha nabihamywa n'amategeko afungwe. Icyo ubushinjacyaha bugusabira bwo gufungwa iminsi 30 y'agateganyo bivuga iki? Urumva ibyaha nakoze ntabwo ari icyaha kiri aho ngaho cyoroheje gutyo cyo gukina nacyo cyo washyira mu kibuga ugakina nacyo umupira. Ubwo mwebwe nka Presidente w'urukiko izamuni ryanyu ryo gufata umupira neza cyangwa se ukabaca amaboko. Ntacyo ndenzaho. Hey, Jesus Christ of Nazareth.